Слава Богу, браття і сестри, всім вітання. Спаси Господи всіх, хто долучається до спільної молитви. Ви на каналі Почаїв «Голос православної молитви». З вами чтець Анатолій. І ми будемо читати кафізму 9, на якій будемо поминати о здравії і спасінні всіх наших рідних, близьких, знайомих, воїнів, всіх, хто потребує молитви. І так само за тих, хто відійшов у вічність. Спаси Господи за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки. З вами чтець Анатолій Почаїв, і ми молимося. Так, викладаю я свої записочки. Господи, благослови. Слава навіки Богу, всіх вітаю, доброго здоров'я. Читаємо 9 кафізму. Сьогодні у нас п'ятниця, 13 січня, у нас в Почаєві зараз іде дощ, тече вода. А ми молимося. Господи, благослови. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Тебе подобает песнь, Боже, в Сионе, и Тебе воздастся молитва во Иерусалиме. Услыши молитву мою, к Тебе всяка плоть приидет. Словеса беззаконных премогоша нас, и нечестия наша Ты очистиши. Блажен, егоже избрал еси и приял вселиться во дворех Твоих. Исполнимся во благих дому Твоему, свят храм Твой. Дивен в правде услышаны, Боже, Спасителю наш, упование всех концей земли, и сущих в море далече. Уготовляяй горы крепостию Своею, препоясан силою, смущаяй глубину морскую, шуму волн Его кто постоит? Смятутся языцы, убоятся живущии в концах от знамений Твоих, и сходы утра и вечера украсиши. Посетил еси землю и упоил еси ю, умножил еси и обогатил ю. Река Божия наполнися вод. Уготовал еси пищу им, яко тако есть уготования. Бразды ея упой, умножи жита ея, в каплях ея возвеселится возсеяющий. Благословиши венец лета благости Твоея, и поля Твоя исполнятся тука. Разботеет красная пустыни, и радостию холми препояшутся. Одеяшася овни овчи, и удолья умножат пшеницу, воззовут, ибо воспоют. Воскликните Господеви, вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его. Рцыте Богу, коль страшна дела Твоя, во множестве силы Твоея солжут Тебе врази Твои. Вся земля да поклонится Тебе и поет Тебе, да поет же имени Твоему Вышний. Приидите и видите дела Божия, коль страшен в советех паче сынов человеческих. Обращаяй море в сушу, в реце пройдут ногами, тамо возвеселимся о Нем. Владычествующем силою Своею веком, очи Его на языки презираети, преогорчевающии да не возносятся в себе. Благословите, языцы, Бога нашего, и услышан сотворите глас хвалы Его. Положшего душу мою в живот и не давшего во смятение ног моих. Яко искусил ны еси, Боже, разжегл ны еси, якоже разжизается сребро. Ввел ны еси в сеть, положил еси скорби на хребте нашем. Возвел еси человеки на главы наша, проидохом сквозе огнь и воду, и извел еси ны в покой. Вниду в дом Твой со всесожжением, воздам Тебе молитвы моя. Яже изрекости о сне моей, глаголаша уста моя в скорби моей. Всесожжения тушна вознесу Тебе с кадилом, и овны вознесу Тебе, волы с козлы. Приидите, услышите, и повем вам, вси боящиися Бога. Елика сотвори души моей, к Нему усты моими воззвах, и вознесох под языком моим. Неправду аще узрех в сердце моем, да не услышит меня Господь. Сего ради услыша мя Бог, внят гласу моления моего. Благословен Бог, иже не отстави молитву мою и милость Свою от мене. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны, помилуй ны. Познати на земли путь Твой, во всех языцех спасение Твое. Да исповедятся Тебе людие, Боже, да исповедятся Тебе людие вси. Да возвеселятся и да возрадуются языцы, яко судиши людем правотою, и языки на земли наставиши. Да исповедятся Тебе людие, Боже, да исповедятся Тебе людие вси. Земля даде плод свой. Благослови ны, Боже, Боже наш, благослови ны, Боже. И да убоятся Его вси концы земли. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здравії і спасінні наших рідних і близьких, читаємо їхні імена. 30 секунд тишини. Спаси, Господи, и помилуй рабов Твоих. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолитеся, всех воинов на поле брани, всех без вести пропавших, всех подписшихся со сродниками, всех благодетелей, всех чающих Христово утешение и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся, да возрадуются пред Богом, да насладятся в веселии. Воспойте Богу, пойте имени Его, пути сотворите возшедшему на запады. Воспойте имя Ему и радуйтеся пред Ним. Да смятутся от лица Его отца сирых и судии вдовиц. Бог в месте святем Своем, Бог вселяет единомысленныя в дом, изводя окованныя мужеством, такоже преогорчевающия живущия во гробех. Боже, внегда исходити Тебе пред людьми Твоими, внегда мимоходити Тебе в пустыни. Земля потрясеся, ибо небеса кануша от лица Бога Синаина, от лица Бога Израилева. Дождь волен отлучиши, Боже, достоянию Твоему, изнеможит, Иже совершил еси сие. Животная Твоя живут на ней, уготовал еси благостию Твоею нищему. Боже, Господь даст глаголь благовествующим силою с многою. Царь сел возлюбленнаго красотою, дому разделити корысти. Аще поспите посреде предел, криле голубине, посребреннее между раме ея и блещание злата. Внегда разн свет небесный цари на ней оснежатся в Селмоне. Гора Божия, гора тучная, гора осиренная, гора тучная, с кую непщуете горы осиренныя. Гора, юже благоволи Бог жити в ней, ибо Господь вселится до конца. Колесница Божия тьмами тем, тысяча обзующих, Господь в них в Синае. Во святем возшел еси на высоту, пленил еси плен, приял еси даяния человецех, ибо не покоряющаяся, еже вселитися. Господь Бог благословен, благословен Господь день дне. Поспешит нам Бог спасений наших. Бог наш, Бог, еже спасатие, Господне исходище смертная. Обаче Бог сокрушит главы врагов Своих, вверх власть преходящих при решениих Своих. Рече Господь: от Васана обращу, обращу во глубинах морских. Яко да омочится нога твоя в крови, язык пес твоих от враг от него. Видена быша шествия Твоя, Боже, шествия Бога моего Царя, Иже во святем. Яко да предвориша князи близ поющих, посреде дев тимпаниц. Церква, благословите Бога Господа от источник Израилевых. Тамо Вениамин юнейший во ужасе, князи Иудовы, владыки их, князи Завулони, князи Неффалимли. Заповещ, Боже, силою Твоею, укрепи, Боже, сие, еже соделал еси в нас. От храма Твоего в Иерусалим Тебе принесут цари дары. Запрети зверем тростным, сон юнец в юнецех людских. Еже затворити искушенныя сребром, расточи языки хотящия брани. Приидут молитвенницы от Египта, Ефиопия предварит руку свою к Богу. Царства земная, пойте Богу, воспойте Господеви, возшедшему на небо небесе на востоке се даст гласу Своему глас силы. Дадите славу Богови Израилеви, велелепота Его и сила Его на облацех. Дивен Бог во святых Своих, Бог Израилев, Той даст силу и державу людем Своим, благословен Бог. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так, братья и сестры, молимся о здравии и спасении. 30 секунд тишины. Поминаем: Спаси, Господи, и помилуй рабов Твоих. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолитися, всех воинов на поле брани, всех без вести пропавших, всех чающих Христова утешения, всех благодетелей, всех подписчиков со сродниками и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спаси мя, Боже, яко внидоша воды до души моея. Охлебох в тимении глубины, несть постояния, приидох во глубины морския, буря потопи мя. Утрудихся, зови, измолче гортань моя, исчезосте очи мои, от еже уповати ми на Бога моего. Умножишася паче влас главы моея ненавидящии мя туне, укрепишася врази мои, изгонящии мя неправедно. Яже не восхищах, тогда воздаяху. Боже, Ты уведел еси безумие мое, и прегрешения моя от Тебе не утаишася. Да не постыдятся о мне терпящии Тебе, Господи, Господи сил, ниже да посрамятся о мне ищущии Тебе, Боже Израилев. Яко Тебе ради претерпех поношения, покрый срамота лице мое. Чужд бых братии моей и странен сыновом матери моея. Яко ревность дому Твоего снеде мя, и поношения поносящих Ти нападоша на мя. И покрых постом душу мою, и бысть поношение мне, и положих одеяние мое в вретище, и бых им притчу. О мне глумляхося седящии во вратех, и о мне пояху пиющии вино. Аз же молитвою моею к Тебе, Боже, время благоволения, Боже, во множестве милости Твоея услыши мя, во истине спасения Твоего. Спаси мя от брения, да не охлебну, да избавлюся от ненавидящих мя и от глубоких вод. Да не потопит мене буря водная, ниже да пожрет мене глубина, ниже сведет о мне ровеник уст своих. Услыши мя, Господи, яко блага милость Твоя, по множеству щедрот Твоих призри на мя. Не отврати лица Твоего от отрока Твоего, яко скорблю. Скоро услыши мя. Вонми души моей и избави ю, враг моих ради избави мя. Ты бо веси поношение мое и студ мой, и срамоту мою пред Тобою вси оскорбляющии мя. Поношения чаяше душа моя и страсть, и ждах соскорбящего, и не бе, и утешающих, и не обретох. И даше в снедь мою желчь, и в жажду мою напоиша мя оцта. Да будет трапеза их пред ним и в сети, и в воздаяние, и в соблазн. Да помрачатся очи их, еже не видети, и хребет их выну слядцы. Пролей на ня гнев Твой, ярость гнева Твоего да постигнет их. Да будет двор их пуст, и в жилищах их да не будет живый зане, егоже Ты поразил еси, тии погнаша, и к болезни язвам их приложиша. Приложи беззаконие к беззаконию их, и да не внидут в правду Твою. Да потребятся от книги живых, и с праведными да не напишутся. Нищ и боляй есмь аз, спасение Твое, Боже, да приимет мя. Восхвалю имя Бога моего с песнею, возвеличу Его во хвалении. И угодно будет Богу паче тельца юна и роги износяща и пазнокти. Да узрят нищии и возвеселятся, взыщите Бога, и жива будет душа ваша. Яко услыша убогия Господь, и окованные Своя не уничижит. Да восхвалят Его небеса и земля, море и вся живущия в нем. Яко Бог спасет Сиона, и созиждутся грады Иудейстии, и вселятся тамо, и наследят и, и семя рабов Твоих удержит и, и любящии имя Твое вселятся в нем. Боже, в помощь мою вонми ми, Господи, помощи ми потщися. Да постыдятся и посрамятся ищущии душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся хотящии ми злая. Да возвратятся абие стыдящеся глаголющии ми: благо же, благо же. Да возрадуются и возвеселятся о Тебе вси ищущии Тебе, Боже, и да глаголют выну: да возвеличится Господь, любящии спасение Твое. Аз же нищ есмь и убог, Боже, помози ми. Помощник мой и Избавитель мой еси Ты, Господи, не закосни. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо за упокой усопших наших родичів. Одна хвилина тишини, поминаємо їхні імена. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. И всех усопших сродников, всех ныне нами усопших поминаемых, всех воинов на поле брани убиенных, и всех, ихже некому о них помолитися, и всех от века усопших православных христиан, и прости им вся согрешения, вольные и невольные, и даруй им Царствие Небесное. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помышляю день страшный и плачу деяний моих лукавых. Како отвещаю безсмертному Царю, или коим дерзновением воззрю на Судию? Блудный аз, Благоутробный Отче, Сыне Единородный, Духе Святый, помилуй мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Во юдоли плачевней, на месте, еже завещал еси, егда сядеши, Милостиве, сотворити праведный суд, необличимая, сокровенная, ниже посрами мене пред ангелы, но пощади мя, Боже, и помилуй мя, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Упование и покров державный к Тебе притекающих, Богородительнице, благое предстательство мира, молися бесплотными прилежно, егоже родила еси Человеколюбнейшего Бога, избавитися душам нашим от всякого прельщения, едина благословенная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владыко Господи Боже наш, Иже единоокаянный моя души недуг и сия исцеления ведый, исцели ю, якоже веси ради множества милости Твоея и щедрот Твоих, понеже от дел моих несть пластыря приложити ей, ниже елея ни обвязания, но Ты пришедый не праведныя призвати, но грешныя в покаяние. Помилуй ю, щедри, прости ю, раздели рукописание многих моих и студных деяний, и настави мя на правый путь Твой, да, ходяй во истине Твоей, возмогу избежати стрел лукавого и сице предстану неосужденно пред страшным престолом Твоим, славя и воспевая пресвятое Твое имя во веки. Аминь. Спаси Господи, браті і сестри, Божою милостю Господь дозволив. Ми з вами прочитали кафізму, прославили Бога, помолилися о здравії, спасінні і упокоєнні. Спаси Господи всіх, хто долучився до молитви спільної. Спаси Господи за вашу молитву, за ваші лайки, вподобайки, за підтримку, за те, що ділитесь трансляцією і підписуєтеся. З вами був чтець Анатолій Почаєв, Голос православної молитви. Всім гарного, Богом благословенного дня. Сьогодні у нас п'ятниця, 13 лютого, пісний день. Завтра у нас поминальна субота, в неділю свято Стрітення Господнє. Спаси Господи всіх, Божої допомоги. Ввечері будемо живі, здорові, буде Богу угодно, то від 9 до 11 години цей період, буде все добре, виходимо в ефір на вечірні молитви. Ну а зараз спаси Господи всіх, ангела-хранителя на день. З Богом!